kaain bwaai ni kabane ake N na taekin. Ao I a rimoamoa n anga te kaitau ae moan te bati nakon teuare ngaia ae Taungiekora ni kabane. N ana kakawakin ma ana kairiri, ao ti a bane n noa te tai aei, ao man roko iai n te ngaina aei. Are e a tia ni karokoira nakon ara tai ae ti aki ataia, ao ti aki otea bono. Arau Kaibuke, aran au karo Karuang, ao aran tinau Akara. Ao ngai, ngai temanna are I a riki bwa te CF man te abamwakoro ae Beru. Ao I mwakuri ni kawana Taboiaki ao Eriko man te itera Maiaki. Arau Te Baukie. Aran tamau Teraira. Ao ngai te CF ngai temanna man te abamwakoro ae Beru, man te abamwakoro ae Nuka ao te Teirua. Arau Iotua. Ao I maakan te kaawa ae Tabia. I a bon tia n iein ao tauraoi naba ni mwakuri n beku ibukin ana rabwata nako te moan. Ma n ana kakawakin ma ana kairiri, ao ti a bane n noa te tai aei, ao man roko iai n te ngaina aei. Kaain ara team aio. Ni kakaitau nakoimi aine ni kabane. Unaine, ao aine ni kabane i aoni Beru. Te kakaea aia bong aine n te aonnaba. Ngaia ngke akea te bwai ae ti karaoia bwa ti tii n roro. Ao ti karaoa ara takakaro ae ti uoua. Ao e a bon roko naba te kukurei ae ti bon rangi n era n tabwanin raoi ara kukurei. Ti, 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 ti. Ti a bane n tabeka ara kaitau ngaira aika aine ni Beru. Ao are kangai nakoia naakai, kam na kabwaia n rokomi i aon ara abamwakoro aio. Ao iriami are te mauri ao te raoi ao te tabomoa i aoni bukinami ake a tia n roko, are kam a tia n roko iai man ami tabo ni mwakuri nakon ara abamwakoro aio. Ao kam na kabwaia.